Hello, tuni Kuki Channel vejouse nabonchauvin lemna hiuvin. Tuni a hi Kuki Len le Kangleipak a thilsoh ho hin seiu hitin. Masanga hiche Kuki Len le Kangleipak ana kigop laiya chu Manipur kiti ahin, ahinla tua hi mun chom chom a kikhen ahi phatna, achom chom a ihin seigot diu ahitai. Hichea Kuki Len le Kangleipak a kona thilsoh ho ti ahin, tunia thilsoh ho chu mi tampi hi ahechen lou, chule ihin phone a aphat chenga ihin dong loi jong hi um ahin, ahinla akhenkhat chu hoitah a kana hilpeh poi, hijongle tunia hi hiche video a mangcha a kona hi hetthemna diuva ihung kihilchet diu ahin, atam vang ihin seilou diu ahi. Hiche Kuki Len a kona itobang thilsoh um a, ahilouleh Kangleipak a kona hi itobang thilsoh um am ti ho hi hin seiu hitin, amasapen a Kangleipak lang chungchang gasei leu hen. Kangleipak ho gam a hi ivet nai le chun, akhatna a hi Meitei ho louva bu chang, ahilouleh voh den ding ti ahin, den dinga kikoi ho ana kihal lhai ti hi khatna mu ahin, abana chu anina a hi Meitei minister ho in ho jong hi attack ana kibol kit e ti hi hiche Kangleipak a kona thusoh mu ho ahin, neocha iga het theina diuvin detail deuvin gasei leu hen. Meitei ho lou hi phat masa a jong chu ihet diu ahin, koiham khat in melhet lou hon masanga jong hitia chu alou a hi abu ahung dondoh got ti ding ham, ahilouleh abu hi agai laiya hi lou ana lhahpeh uva, sanggam ijat ham khat hi san leuva ana um e tia jong chu mu ahin, akung lang hi hung thi a, hitia chu ana suhsetpeh u jong hi ana umsa ahitan, tu chunga jong hi hiche Meitei ho hin lou khatna hi tunia hi bu chang den ding, ahilouleh bu voh ding tia hi amaho hin phailei a hi bu jouse hi achom khom uva, changkong khatna hi akoi khom uva, hitia chu den ding sa a akoi u le jan a hi agihsah uva, hitia chu ajan gihsah u ahin, ahinla tu jingkah chun melhet lou hon hichea chang kichom khom ho jouse chu ana hal lha tauve tia hi mu ahin, phat hiche Meitei ho hin aphat chenga hi eiho suhminsetna ding ahilouleh amaho hin abana ho pan ahin lah theina diu ho ahi na atong jing uve ti ho jong hi mu ahin, ahinla hichea thilsoh ho hi koima amaho gamsunga hi lut theilou ahin, hijeh a chu hichea ki-engbol ahilouleh bu kihal ho jong hi koima dang hiponte, amaho le amaho kikah a kiboina ahilouleh kilungnopmona kivetdana jeh a kihal lha hinte tia jong chu mu ahin, news khat chun interview ana bol uvin, alim vang chu ahin vetsah pouvin, hijongle phone call a kona interview aga bolna a chu naginchat koi um am, ahilouleh hiche tobang bol dinga hi koi tobang naginchat am ti ahin, a media ho lunggel a chu hiche lou neipa hin Kuki ho ahi kagingmo e ti hi seitei le tia chu nasatah a adoh ahin, ahinla lou neipa chu anui dehduh in, khoh jong asa deh poi. Hiche hi eiho le eiho kikah a kinopmona ahilouleh hiche eiho le eiho kikah a engse ho khat thilbol hinte ti lang joh a ana sei in ahile, a news jong chu gangtah in asutop kit jeng uvin. Hitia hi ana um ahin, aban le anina a hi gave leu hen, Meitei minister ho in ho jong hi attack ana bol uvin, gari ho jong ana kapse uve tia jong hi mu ahin, hiche tobang thilsoh hi amaho le amaho kikah a jong hi ichan ham khat a hi thil lhung um ahin, phat masa video ana ve jing ho jong chun ihet diu ahin, Pramod Singh, Meitei Leepun leader pa jong hi attack ana bol uva, lampi a hi a gari Bolero ho jong hi thalchang ijat ham khat in akhai tia jong chu ina sei u ahitan. Hichea attack kibol ho jong hi, amaho le amaho ahiuvin ti chu eima tua hi Kukite hi Meitei area a hi kilut theilou ahin, amaho jong eiho lah a hung lut theilou ahin. Hiche kah a jong hi, ihet them u angaiyin, amaho le amaho kikah a jong hi tua hi nasatah a kiginmona um jing ahin. Janhi masa lah a tile hen, janhi masa a jong chu Arambai hon training abol uva kasam neh ding tia thu aseinauva, hiche kasam nehna dinga jong chu Arambai chapang ni jong hi amang e tia hi nasatah a ahithei chan a hi Kangpokpi lang hiche vai gah ve leu hen, hiche, Kanggui District a lut theina ding ahilouleh panlah theina ding sepai ho ahilouleh State Force ho lut theina ding tia hi amahon tohgon anei u ahin. Ahinla hiche chu eihon kimamo lou ahin. Tunia jong chu gah ve leu chun amahon news jat chom chom a athehthang nauva chu hiche teni jong hi, hichepa jong hi gah ve leu chun alim hi, agolhan lai jong anei u ahi. Hitia hi, apilhin nung jong ijat ham khat anei diu ahi. Aban le hichepa jong hi gah ve leu chun agolhanna tua apilhinna, the present photo ho jong hi anei tei diu ahi. Ahinla mihem lunggel phatlou dan ahilou vai le Meitei lunggel phatlou dan, esan ho policy hi ivet nai le hichea kona hi akum hi la 19 ajih uvin, khat hi 16 ajih uvin. Ahinla alim a akoi ho hi kum 8, kum 9 ho lim ho hi akoi uve ti ahin. Hiche ho jong hi akoi ngam lou ahi. Ti chu amani jong hi Arambai a jao lhon ahin, agari lhon jong hi vele chun Arambai hon ajah jing ho khu ahin, aban le hiche tobanga alim gah koi u hen lang le Arambai ho hi, athi hiti khati ti hi, asei tei diu ahin, hijeh a chu hichea kona jong hi jou thei ahilou vai le hichea hi, amahon planning asem uve, alunggel phatlou dan u hi hoitah a het thei ahi. Chapang lim khel khel gah koi louva, apilhinna lim koi jeng jong la koimachan imacha asei lou diu ahin, ahinla alunggel phatlou jeh uva, alunggel phatlouna ding ho, akiphon theina ding cheh ho hi hungdoh kit ahin. Aneo lai lim akoi uva, hichea thu kijih ho a kona hi nasatah a agah jih uva ahile, min amani hi itobang ham ahilou le kiholmo teni hi koi tobang ham ti ahin khol teng ule, hiche tobang a hi ana pilhing kit ji ahitah phat na chu koima hin tua hi Manipur media ho hi angaisang poi ti hi ahin. Chule amaho hin ahithei chan a hi, international ho a jong hi amaho media hi thethanna ding pan hi ala jing uve ti ahin, ahivanga sappao a bol jong le koima hin hebehseh lou, ahilou le koiman hiche thu lah a neilou ahitan, hijeh a chu hiche Meitei ho media a kona jong hi ikichih thei u ngai ahi. Hichea hi a map hi gah ve leu chun masanga hoitah a ina chenkhom lai uva chu hiche hi Manipur kiti pen chu ahin, ahinla tua kikhen ahitan, hiche Manipur hi um talou, amaho a Kangleipak, eiho a Kukiland ikikhen doh u ahitan. Chule amaho hi Senapati District, hiche, Sekmai langa hi Arambai ho training chai ho kasam ne dinga hi kihahselna neina dinga hi amaho hi hung u ahin, hiche ahung nauva kona, ana holmo u ahin, ahinla a phone hi hiche langpi a hi Senapati langa hi, amu uve ti ahin, hijeh a chu tu chunga hi, Tangkhul hon jong ti chu Manipur Naga ho jong hin thuphon anei uvin, hiche Manipur gamsunga Meitei le Kuki kiboina sunga hi Tangkhul ho hi anop ada a kailut ding nahin go teitei hih uvin. Hiche hi hin bolbol leu chun in jou khat le hichea hi aphatlouna lampi tah khat hung soh thei ahi tia jong hi, Tangkhul ho jong hin thuphon ho anei ti ho jong hi mu ahin, ajeh chu hiche, Sekmai a gache uva, kasam ne dinga gache, hichete a phone Senapati lang lhung jing ga kiti jong chu thil kidang tah ahin, ajeh chu hichea hi Kanggui paltana amani jong Arambai hijongle eima dominate na sung ahilouleh Kuki gamsung ahin jotna diu chu lampi hahsa ahin, ahilou ahile amaho Arambai kigop khomna hichea kasam aganeh nauva chu ei Kuki chate gache a, amani gapuidoh ahilouleh gathadoh a, ahilouleh phone galahpeh ding chu thil hitheilou khat ahin, hiche jong hi hetthem u angaiyin, ahinla tua hi Meitei ho hin eihon imat nauva, ahinga ikoi uva, hitia chu boina sangtah sem ding got jeh a hi Meitei ho hi aphat chenga iphin dan uva jong hi news jat chom chom a hi asei u ahin, hijongle hiche ho hi ihetthem u angai ti chu ahi. Ahile tuhin Kukiland langa thilsoh, point ni gasei kit leu hen, hiche akhatna a chu ahile Kukite lampi, AR hon checkpoint akoi jeh uva boina ana um ti ahin, anina a chu ahile dan dungjuia kiphong a che ho lampi ana hetkhel jeh uvin Meitei ho khutna ana thi kium ahi. Hiche teni chungchang hi gasei kit leu hen tuni thilsoh ahin. Kukite hin lampi jat chom chom masanga ijah khah lou ho tua hi hoitah a ihin jah u ahin. Chule Kuki chate chenna lampi ho hi ahithei chana suhhoi ding, jop, semhoi ding, khat le khat kichotmat to jing theina ding lampi ho hi kisem ahin. Hichena a hi tua hi matah a, AR ho hin, checkpoint khat ana semdoh uvin ti chu Mizoram le Kukiland kijot tona hi lampi tu le tu a Tedim Road kiti lang hi kijang ahin. Hiche hi Mizoram a kona thil hung lut ho jouse jong hiche lampi kijang. Aban le eiho jong Mizoram ijot diu va ahile hiche lampi hi ijot u ahin. Hiche lampi poimo mama ahin tu le tu dinmun a hi. Hiche lai a hi AR hon checkpoint ana koi jeh uva hi phat masa, June lha lah a jong chu ichan ham khat nute ho gari a gache uva hiche checkpoint ho chu aga suhset peh uva ahin. Ahinla tu chunga hi AR ho hin ana semdoh kit uvin. Chule volunteer a lamlha ho jong hi ana man uve ti chan geiya jong hi mu ahin. Hiche ana mat ho chu phat chu sotpi kihou jou a hi ahin lhadoh tauve ti ahin. Ahinla nupi ho hin hichea hi AR ho checkpoint aum ahile eiho dinga hi lamlhatna tu keu hilouvin, khonung tenga jong ichan ham khat a boina hung um thei ahilou ahile tua hi a checkpoint maimai hin koi u jongle phat khat le hichea hi amaho hin camp ho jong ahin sah kit mai thei u ahi. Hijeh a chu ahithei ahile igam sunga hi eiho phalna bei a hi koiman i check da hen lang, koiman checkpoint ahilou ahile, inam vengbit dinga nam gollhang lhengdoh ho hi koiman suboi da hen tia chu kiphinna aga nei uvin, AR ho toh kinotona nasatah in ana um in, hichea hi mi 15 lang hi akitongkhai ti ho jong hi mu ahin, nute nahangsan lheh jeng uvin, nangho jal a tuchan geiya inam pasal ho, pan alah thei u ahi ti jong hi isuhmil lou diu ahin, ahinla hichea checkpoint hi tuchan geiya, thu akimu dan dungjuia chu suhset ahi naipon, ahithei ahile hiche ho hi, inute gel banga hi inam sung igam sunga hi Ahithei chana AR ho hi eilanga apang e kiti jongle, ahilouleh eiho eisuboi poi ti jongle, hiche tobang checkpoint ho hi eiho nam sepai ho tilouva hi ikoisah louva pha ahi. Tua hi imacha ihin lo hih jongle, nungtenga dinga jong eiho dinga ichan ham khat a boina hung um thei thil ahi jeh in, hoilai hijongle checkpoint ho hi ikoisah lou diu ahi. Eiho phalna bei, eiho thulouva hi amahon anop nopna checkpoint akoi ho hi dan toh jong kitoh lou ahi, hiche ho hi ahithei chana ilahdoh diuva pha ahi ti chu a point khatna iga sei thei u ahin. Aban le anina ahi, ahile dan dungjuia kiphonga che ho ti chu, eiho Kuki chate dan dungjuia chu ivet na ahile, numei khat le pasal khat ahung kichen tengle chun, apasal ahung kijam tengle ti ding ahitan, itiham khat a numei khat le pasal khat dan dungjuia ahung kichen got tengle cha kidom to ji ahin, numeite henga hi pasal ho, pasal langte hi gache uva cha adop jiu ahin. Khuti louva, itiham khat a numei khat le pasal khat chu ahung kijam a, apasal pa chun numei khat hi a in a ahin puilut tengle, anu apan atucha abecha akikou va, hitia chu numeinu te in langa apute in lang ti ding ahitan, hichea hi cha agadop uva, nachanu hin jampi chu keiho kahiuve tia kiphonna kinei ji ahin, hiche kiphonna a che, kiphong dinga che ho hi, lampi ana holmo jeh uva chu, tu chunga chu, tunia chu boina ana um e ti ahin, atolpa, gari tolpa hin lampi jong chu ahet chen lou jong himaithei ahin, hijeh a chu alampi jotna ding khat chu jot talouva, Meitei ho kholampi jotna khat a hi ana lhailut in ahile, Meitei kho a hi aga lhailut phat a hi Meitei ho hin, hitia chu, ana mat uva, amaho news in aseidan dungjuia chu ahile, amaho chapang ni tua Senapati langa a phone kimu teni chu, hiche teni hi Kukiten amat u ahi. Hijeh a chu amaho jong hi ahinga imat diu, aban le amahon hiche teni chu ihin pehdoh tengle, eihon jong amaho ipehdoh diu ahi tia hi pan ana lauvin Meira Paibi ho hin ana nolut gouve ti ahin, ahinla hichea hi, Meitei mi phalou ho ihetsau ahin, aphatlou jeh uva chu mi li ahinna, ana chan loi jong aum tan, khat hi na a Kangpokpi lang, Kanggui lang a hi, ahung jamdoh in, sepai hon ahin podoh in, ama hi lamkai ho toh kitho a, hitia chu aga ladoh uvin, hospital ahin lhut uvin, Leimakhong hospital a ICU a aum e ti ho jong hi, mu ahin, hijeh a chu ahithei ahile hichea hi ipil thei u angai. Tu le tu a hi dan dungjui ahilouva ahile pu chon, pa chon ti jong leu hen, itiham khat a, khat le khat kiphonna, khat le khat ga kimutona hi aha ahi jongle, ahithei le tua hi mi jousen ihetthem soh kei diu katahsan in, koima dan gasuhbulhit khelkhel ding, practical tah a gabol khelkhel ding ti ho hi ngau hitin. Khat in khat koma jong hi phone a ga kiphone to a, ahilouleh kiphong to hen lang hijongle, tulai dinmun dungjuia chu kihethem soh kei ahin, hijeh a chu hiche tobang tunung tuban le alhun louna dinga hi ipil thei u angaiyin, dan che dan mol, dan le mol ti jong leu hen, hiche ho jong hi idinmun toh vetna hi, idinmun dan dungjui, ahilouleh a condition dungjui a ikiphon dan ho jong hi, cha gadop khelkhel a, a in uva gakimaimu to khelkhel angaipoi, phone a kona jong hiche ho hi bol jo leu hen, eiho dinga safe jo lou ding ham ti chu neokhat iga sei thei u ahin, hiche chan chu, tuni Kuki Channel mangcha Kangleipak a kona, Kangleipak le Kuki Lena kona thilsoh ho iga sei thei ho chu ahin, masanga ina chenkhom lai uva nomtah a, Kuki, Meitei, Meitei Naga, tichu Manipur Naga hiche ho thum in achen khom lai uva. Manipur ahin, tua hi akeh phatna chu Manipur hitalou ahi. Amaho gam chu Kangleipak ahin, eiho gam chu Kukiland ahitai ti hi ihet theina diuva tuni Kuki Channel mangcha a Kangleipak le Kukiland a thilsoh ho umdan ho ahilouleh itobang bang thilsoh um am ti neocha update ihin bol thei ho chu hichan chu ahi. Tuni Kuki Channel va jouse nachung uvin kakipah in, nabonchauvin Pathen in phatthei naboh jing tauhen.